Scala minima gera inferiore. Incredibile. Pazzesco. Sì. Volevo farti vedere quanto è, con lui dentro, capito? Compreremo qua.